Ikue laini mbili pole pole tu. Hey, ya, ya, ya. Majina yangu ni Profesa Paul Gichohi. Labda mlikuwa mnangoja kuona profesa ambaye ni mzee sana. Najua hiyo. Lakini ningetaka kusimama katika kikao hiki niwaambie, si hivyo tena. Even young people can become professor. And the young people who are here, I am encouraging you to go toward that direction. Because today is not my day, ni siku ya Doctor Babu. I am greatly, greatly honored to present to you mtu ambaye ameiva. Sema kuiva. Ameiva. Sina shaka na hiyo. Unajua kuna mambo mengine unaweza kuwa na shaka nayo. Mimi sina shaka na kwamba Babu ameiva. Na ningetaka kunena kwa kifupi sana nikisema kwamba Doctor Babu tulikutana na yeye wakati ambapo alikuwa katika halaiki ya some frustration, akaniambia ya kwamba, "It seems people are not understanding what I am researching on." Nikamwambia, "What is it?" Tukaketi chini, akanielezea. Ncokerie Murungu nkatho i kaanya gaka, na ndenda kwa special recognition Mister na Missus Nkuru, Wapendwa Book Services. Ibo bari au, turi ucore bwa mwanya kuuma miaka 85. Mwarimu atwitanire LCM. Twaitanwa twinthe, na utikwigua indaeja number one, kinya ni ntagwata LCM imbi. Acoka runene eja aitana history na Songhai Empire na Sundiata Keita. Nandi ntamenya anga Songhai i muntu, anga Sundiata i muntu, anga imbi. Ndauga uuni ndaana ntuku iu, ndethira my late brother mpete heshima mono, Mutea. Ndamuuria, "LCM twitanirwe?" Ndiraigua imbi LCM. Ikabiko. Mutea ambitana very fast, ndagwata. A Songhai ambitana, ndagwata. Ndigucoka cukuru runene, ndera aritwa indiramenyere turia turetanirwa tutigwa. Baba naiji kuthoma na kwandika, naiji Gichunku na Kiswahili, mami ataiji biu. Indi etagia homework every day. Primary. Kwaria ma, ntamenya inya naomba kugwata iuku rigariki kana mbi, indi ategethira gwika ugiti. Kareni nthi ma. Baba atakara ku mono, indi neja mono, neja akathingata jaria jonthe ja kuthingati. Indi mom was very particular. Baba tukiinga ibwiriro ureja na agete results, nandi musingi juria kithomo kiria bwampere mwanka university, ndigiri ya mbere University of Nairobi, nikio mpumbite kwija gwikira iiga riu ringi ria jairi na ria jathatu, na inya ria jana ndirekira. Ii, ukethirwa ti musingi juu, gutikio kiringiumbika. Mantu yonthe yaumbikite nontu bwa utongeria bwega bwa ngavana wetu, witugura Mwathani ni bwega. Ena babu nontu ukuthoma zaidi. Please, tumira uume buu gwitithia Miru bwega. Babu kuma riria ajukirie management ya Meru Municipality, kwaria umwe ikwari na challenges. I think ngavana nwe naichie kwa identify talent bwega sana. Ona muntu uria akomana na thina cia Meru Town is none other than Babu. Alifanya mzuri sana. Na antu betu ba Uthuchi bugeni bwonaga giti kiu kinini, giti kinene sana. Ncokere ngavana nkatho sana nontu bwa uteretera kiama gietu kia Meru, tucokere mbasi. 2017, parties ciethirwe ci collapse. All the parties were collapsed, twa form Jubilee. Jubilee nethangalanire, twarie ni uma. Jubilee nethirire. Munene onthe na munini oke bationana, kabauya, gutiji ugwe? Kabutiji u? Jubilee negitire atia? Nethire antu abochoka na baumite. Ni bwega sana ngavana nontu na tuchokere kiri basi. Indi biria tukwenda kuria antu ba Meru, kene inya twinga tumba kwithirwa twina power ya kuthetera Ameru na gwita into bietu kana national cake ikigawa, tafadhalini, tukumeni kiamene kiu. Apart from being workmates, apart from being colleagues, Babu Muguna is our friend. Na tumba kwaria nwe anytime during the day or at night. Na akarite mutindo uni nkamama toro, ni miu ya okay. Tumpigie makofi. Na PhD uti nacio, wathiriria ku? Kuru kuthiria cukuru nuru uthiritie PhD. Are we together? Nandi nti PhD ni nthomathomete kidogo. Ni mbiji struggle iria muntu eta through. Riria ukuruka kigerio, it looks easy. But ntuku iria Mbabu arere ati toro, kenda andika mbuku ii, is only God who knows. It's a very serious struggle. Maita yari amicokere, ni supervisor bo kwona ati au utandika bwega, you're not collecting that data properly. Kana ingi kwijita methodology, wijire mwinya, ekuri batetaga. Ukagamithia ugamba mwanka kwi rukiri. Ukaewa stress. Wathoma ukuja ukari muiyo. I'm very happy for Kendi for standing with this man. Kethira ati Kendi ari ndireta funjo, kinya PhD yetu ndiri kuonekana. Kwou mwekuru Mbabu Kendi na ni iguru rwi.